Jogja lagi ramai banget. Semua orang liburan ke sini, jalanan padat, terus musim hujan bikin mobil gampang kotor. Mau foto-foto keren di spot wisata malah jadi gak pede karena mobilnya kusam. Tenang aja. Ada Zirone Japan, tempat cuci mobil di Jogja yang kasih garansi hujan. Setelah cuci di sini, mobilmu tetap klimis walau kena hujan. Mobilmu dilapisi perlindungan khusus yang bikin air hujan gak nempel dan noda gampang dibersihkan. Jangan sampai noda di mobilmu mengganggu liburanmu.